¿Suena esto como su niño preescolar? Si es así, un estudio en la revista Pediatrics dice que puede ser una alerta importante. Investigadores entrevistaron a 249 madres sobre cuán a menudo roncaban sus niños de entre 2 y 3 años de edad. Aquellos que roncaban más de 2 veces por semana demostraban peor comportamiento, en general, especialmente en los renglones de hiperactividad, atención y depresión. El estudio encontró además una estrecha asociación entre los roncadores persistentes y el estatus socioeconómico, haber lactado por menos de 12 meses y haber sido altamente expuesto al humo del tabaco. Los autores dicen que los padres y pediatras deben examinar a sus niños entre las edades de 2 y 3 años para encontrar si existe un ronquido persistente, lo que ayudaría a prevenir problemas de comportamiento durante el crecimiento infantil. Para La Voz de América en Washington les informó Mercedes Antezana.